Shimira Douce, nkaba ndi ceinture noire première dan muri taekwondo. Ibikorwa twarimwo uno musi vyari vyerekeye ubumenyi twariko turahabwa na bamwe mu ba expert mu rwego rw'isi baje kutwigisha ku vyerekeye ama poomsae. Ni iteka twatewe, ni iteka kuri twebwe, ni iteka kuri taekwondo mu gihugu cacu, kuko twari tumenyereye guhabwa ubumenyi ku vyerekeye ama kyorugi benshi bamenyereye ku ma combat yo kurwana, ariko uno munsi twahawe ubumenyi, ni irya mbere mu gihugu cacu turonse ubwo bumenyi bwo kwiga ayo ma poomsae. Baduhaye ubumenyi twahora tuzi ko twebwe iyo turiko turakora sport kuri ayo ma poomsae twoba twari hari vyinshi cane twari tuzi, bagiye baradukosoreramwo. Baduhaye ubumenyi kugira natwe tubushire abandi bari inyuma yacu. Ica mbere na mbere, iyi taekwondo ni sport. Sport nayo turazi ko ari nziza ku magara yacu. Iri no mu ma jeux meza aryoshe gukina, kandi iri no mu ma jeux ari muri Jeux Olympiques. Murumva ko hari akarusho mu gihe hari ayandi ma jeux menshi atarimwo muri Jeux Olympiques.